Mubunge wa Igembe Central Kubai Kiringo noritie baria bagucindana nwe batige gutambia ndwaria cia urongo ciegie biakuria bia utethio. Ni aria augite kuri bo bakuuga ati ni akwitha irio bia utethio, untu buria we augite ni thirikari ikwejana irio bibi kiri abunge baria aki bari kiri murengo jwa Azimio. Kiringo augite o Mukenya wonthe ni abatere kwona utethio kuuma kiri thirikari itikumakania murungamo jwawe jwa gisiasa. Dennis Mugendi ni agutwacio na njira indiku. Gitumi gia gicigo kia ubunge kia Igembe Central kwithirwa gitikwamukira irio bia utethio, mubunge Kubai Kiringo aritariria na kuuga ni thirikari yambiritie siasa inthuku cia kwathura aria ni baria aki bari murengone jwa Azimio, juria jutongeretue ni Raila Amolo Odinga, bakwewa irio, mantu a kuuga atitikiria gwikirwa kithetine acincia murungamo jwawe. Na thina iji ijanitie na thirikari kubagua akari bayo, gunkumia uturo bwa antu siasene. Yaulwa niyo ibwite kwithirwa ikaritie antu. Kwou mantu jonthe jaikarika jari unkumwa siasene. Biakuria bia relief food bijanacia na Ministry of Devolution. Turi ajumbe twaandika barua, twaandika barua twaikia kwa Ministry of Devolution, tukauga naria kwina thina. Biakuria bikalokitwa, bigatumirwa DC, na mujumbe akaewa copy, nontu turi amemba ba kamiti iria ya biakuria. Lakini siasa iria ukinya, biakuria gwatuika bitiaywa na formula iria birayawa nio, birinenkerwa a few individuals, bitiukulukira kinya kiri ki DCC, birinenkerwa mujumbe uria bakwibwa nwe bagwitanirie nwe. Banenkwa beta bakanenkania biakuria constituency-ine cio. Nirio nkuuria atiri, akari ba Igembe Central kana constituency iria ingi itike Azimio, bati na right ya kwithirwa bakiayawa biakuria, jii bukanenkereni kubai biakuria. Nontu uni ntikwenda ucimikani, ndi kwi UDA, na ntiuma au. Indi nontu utija gwe ukareta biakuria na ucimika kwaku. Aja ameneretie kinya acindani nawe ta Dani Kiiri wa Karitho na Romano Mwito, baria akuria bariaririe nyamene kana ni mugutene, ni kwithirwa batikumenya iria bakuuga, bagitambia ati kaithite irio ncukune. Na muntu ugukua nika mbikite biakuria store, na yambonie nandi na silo gwakwa mucii. Na akethirwa muntu ukwenda utongeria, uu witwa Romano kana Kiili, utikumenya uria biakuria bia relief biejaa. Ntikumenya kethira ni utongeria bete bukari akwenda ucwa. Kwou uu witwa Kiili, au Education Trust Fund ni ya thirikari, eya amitithia na mbere. Ni nkwenda umwira trust fund ni kintu private, ni kintu registered, no tio thirikari ikuhusika. Neta urie district accountant kethira na sign a check iu, kenda wania thirikari. Kana nontu ini main signatory wa account iu, Kiili ne yaua ntuku iria akeira check book ambitie, kana saini ekwa ajukie. Antu bamwe bari rongo botongeria baikaraga baumite na, baumite mitine. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, Igembe Central, County ya Meru.